le tofi tamatane o le mumata I le afi se vai ane la fasausaunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaiak whaafia, leise poka, leise pia, musika I pakilia. O le tofi tamatane pui puinga aina se vai ane la fasausaunga e se launga loko auna I mafofaunga ki li Leise vodka, leise cheese, leise tequila, whaiak whaafia, leise poka, leise pia, musika I pakilia. Kasi le kama valua popo, o lesi kama kakau. Lua kama valu kau, o lesi ofu au. O eke kumai ai le pusa le ola le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa au kau au. Fili mai lau ua, le ngai wawenga asa le Wakungi maa asa o lo saitu le vai ia kumu. Maa ilau ia ofi ma le lau mango, oi isulu ai koe fili ma le lau anga le waifafo le ua le sumu. Maa fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa le anga o maa e mereka ele wai singango. Pasi mai le se sae, ka po e whai a mama. Be iai ni meanga kokoeanga poe, mga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai lau pea kanga. Su te masau ia ofi, o le a o mule ua kama. Cinderella, sau oi I pe ai ke pae e. Lua lau niu le leiva ai oi I se e. I pi I mau Spider-Man, I pi e pe se fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako pi se me. O le tofi tamatane o le mumata I le afi se vai ane Tali. Mai. Toli. Te vai le popola le I pa u fo yao. Ai, au te mi wenge wole koe la wespo. Ah, ngofo le pa u le fa la mai. Tai o ali le. Ai, okala. E mo e ngofo I. e o lo ke wa ia koe lo me ama sunga ia le ata wamba. Awa maka ko sato. E o koe kau alo mo fau. Fau so se mak. Oh, Wak fango ko ia e ko la le. Ola fia. So le sia foi deus. Ai fa pengei vo ia la tu I mai lang pu lo ma. Sau vo ia ke ma. fo ala yao so. Eh. Me ga ka fa ngo fa wal pa de. Seri. Ya fa ngo la fi se maula le ko sinu. Oh, Ale ka fa ka okala. yo me sia vo le so lo TV ma po kala me le ai de mari. Ya wa o por calamele le fi esko inga le fa mal skingo. E ka ko por calamele I mo dit. Ai de mari. E mo wa fo le malo se fa wa ya le la wa le ko sinu ma rung. Ah. Ala o mo long malo singa ka por calamele la malo se yo au. Ya la ko. Awong yo koe fango. Au ko fa ngo. Ebo. Ai fi le wo sui o ya. Ia e fatalo fatu sa mo I lau fa fonga malo mai mo mai ne fiafi so poponga fo ne el tato por kalame o awale ai ni malili e pe ona ia fiafi o stof taitas le foi o mato to itau no mai ia wa foi por kalame mo la tina ia le sunga ia ton lo pesali ia wa foi se tato mai moanga ne fiafi la tu na tu sunga le atau ia wa tato por kalame So tau tai poto se I ona fuatia le tai o le papau mano nano loto o ia weo penina ina tia I lo ua futoto la awe o le fato awa fepu le fuai awela o le fatu fe ea o iai ina malofa amaoni ina ia fuamai la awe o le fatoanga Ya mai moanga tatou atunu ule nei fo I vaenga le fiafia o se fapoponga tatou por kalame o le awala ini malili. Le fo I wa matou taunu mai le tasi a fo se tasi fo I tatou fa yatina. Atonu le o mamau fo I ona faso fo I le atina e o le mamoe. Ya a o le fo I mo le bono nei fiafi. Ya se I faso fo ia wa ia le atina e o le maumanga ia po le fato angatalo. Ya malole sei fo manuia e lau sunga nei vaenga le fiafi. Sei fo mangia ho ile sunga fa fengainga ya ni se ho ile po kalame matango fie ho ile ni vaenga le fiafi. Ya talo fato lu nei vaenga le fiafi. Ya pe ona mo mawina fo ile malu tatou atunu ia lau fa asoa I se taimi wo sola
I lau atina e o le mamoe. Ia, tei ani le nei fia le foi ua toi asia lava ia lau sunga ia le atina e o le talo. E me fai ona e whaasoa i le tau amatamataina foi o le nei atina e. Ia. Ai mai se foi o le whaamoe moe ia te oe nā lai ona fuafua e whai le mamoe. Ia le foi finangalo e whai maritara. Kai lawa mo le fasili ho ila sunga le awhiangainga ia. Sai ho ima le nei aso sai ho me whaamoe moe ia o le whakoangangi o le whainga ho i kamu whainga mai ho le mākou maumanga. Ia pei ho o meanga ka mai ho ngai o mākou mākua. Ia i lima whai ho i la unga whaangalo ia ki mākou ho i meanga kausi mai ho i mākou ngai o mākou mākua. Ia lea ho i la ua whailangi ho i si ngai o mākou mākua ia. A le ai whai alunga luenga meanga māsangi fo ingo wa ai fo i mai lo kala ikiki ro fa solo mai ngo makua e le ai whai alunga luenga ngi o maumanga lima whainga ku ua a ua le mi mau fo le kupu mau fo le ai wangi fo le whafunga si ka ku ua samo E mawhai ona e whaasoa tonu i le tausanga na amatai ia le atina. Tei lau i o le kausanga nga whapea nga mako amakanga mai ele whainga mako ki ngā ingi al maumanga. I o le lua fe sulimanga fuafuanga amaka mai ai. Ia sa pei o kulanga ngā kamuwhainga mai ngā amakanga. Ia sa kausa ili ale kia pula e whapea o ngā whaanga i oi e se koanga i ngu mela ngā mako kulia le amakanga mai ngā koanga le ngā whai i melo ka koia i ngiri ngi wae ngā leasu. Ia e lima awhia kia pula ngā mako sa ilia mai ngā amaka i ngā whaanga i oi mako maumanga ngi koe i. Sai foi mal fasilia la sunga le fiangai O le mātau tolu le o mai fo i lau whanua fo i o le awhianga ne. ali E se le matango fi o le e sua le ele. ali Ia. O le mātau nā mātou ia le ofie fia te fo i le ati na e le tala. E se tūranga le lei mo le ati na e le ia wae e maunisi a telefo i le sua vai ia e susu wal talo. ali Ia o tala sala tua ale aso fina ngalo i le tula. dai lo mal fasili ia okay lo anga fo ku sai foi mal fasili la sunga le afenga ia simako fianga ngi o lalmunga ia e susu anga ku kangkanga i fo isu wal palpal ia a kongu fo i le kupu fo nga ma o lo me ko kongu simako fianga kai fo i le ali i o le mauanga i kimu ma fa susu wal palpal ia fo la ai fo ringa o le ola o maumanga i kongu fo simako fianga mal mako ngufu ia ikili kau make fo ia kongu le fa fonga mai fo ngai mako pa anga masangi ile makeki au foi fale ainga ia au sila fia ho ele ko kele au foi fale ainga pe al mako ue kur kasi la ko mo le leyor kalu a vakur kalu inga mako e kau fa ko kele au foi fale ainga le leyor le angor kalu mal mako kalu po le faisi ue e mawaila ko nga kulanga al kalu mako ia anga pela wak fo le fa anga le ka ko ku e ululi le angor kalu le al ko nga kalu fama singa kalu pingiki o le fusi e vela e ululi le angor kalu si ese makalo isingu e kailo ai nisi fio anga fo ska ko ku kulanga le angor kalu ya po le kalia ku ngai la sunga le tengai O le a sa ue metotia. Le tau ta pena ina o lau ati na e nei o le talo. Le fo i ma ua le na le paule o le to anga fou le tatu te faso ai fo i ma le atu uru nei vanga le filani a ue metotia. A ua fo i le whaafonga mai moa le atu. Ia walta ua na le tatu por kalam. ali Le faso a au tau sunga i fai ati na. Ia a ua fo i a mātou ia e tau a matamata ia ni ati na e tonu o nuu mafia. e la mo fa si ya ko fo i le mengi o le maumang ya ke ko fo ia u wa no fo il ko kele la ku ule le fainga le maumang e manga o mia le kalo le mama wa ale mama ko ngol maumang le vau ye ili o la le fo kalo mai ki le mau fo se kalo le kam fainga minga fo i le ngi mi maumang e fai asinga fainga fo i al fainga le ka penganga kau amakamanga fo le o le kalu
whaawhailelenga mai inga ia ola. Ia mako e mau ai fo nisi lau vai a wā fo ile ko so onga le o le maumanga. Ola kale a ngā male whaasili fo i lau sunga le whiangai. O lena e saunoa ma e tā ua ia paanga ia e tau te awatu ia fua o le whatoanga. E mwhai ona e whaasoa i le tūlanga lea. Na o le marketi a lea e mwhai ona whaatau iai lau talo. Ia po iai fo i nisi vaenga pe i o whale ainga. Ia misi fo i o whale olo. Ai lawa mo whaasili ia kongo fo e lenga. Kai minga kalango fo i langi paanga masangi lau fo i whale ainga. Ia kalikongo le mako whakoanga ua. Wai se kele singa lewanga mako kausia mai ia re whaikoa lea a riki. Wai se kele singa lewanga mako la ual mako kalo ia a riki. Ia uma mai a riki fo i le whafonga mai fo i le whaikoa lea ko ingo sala. Ia o ke ango o mako ngang kele ngar wako i le kalonga sala. Ia kele anga o ngai whaikoa ia male ko kele ngai paanga masangi whale ainga ia. Ai vili mai ia le anga makau singa fo ia le kele o paanga masangi. Ia pior kele anga le mako kalonga alu whaikoa. Lau a liki ia sala. Ia mais whaikoa fau ia le ua ia ingi fo i kongo skako kungu sa mo kalo e awe whafu a mise kukuila. Ia o isi fo i fau olo o awea kanteina i Australia. Ia pio laka so aku ngai kusai fo malfa Australia lau sungal whiangai. Malo whaftai. O le tūlanga le ia le atunu ule nei vai tau tolu e ua vava o a malau vivilu le anga o tūlanga le ua i mea ma. Tai tolu talo i le tolu sifuta la. Tai wha, tai lima. A le a se whaasoa fo ia lau e sunga i le whaiatina e le tūlanga. E wae pe maria i le whalongolongo atu. Le mana ia nai whaitotoa ia pe o whale o loa me se whale ainga. O se tūlanga le lei telefoni. Wae a whapea o le fwoi maua na ia wanoa ia. Ia mana ia fwoi pe asila sila i le tūlea. Ina ia whaafeo rolo fwoi se tupe maua. Ngai lo le taumwhai e taitolu, taifātalo le tōsku tāle. Ai lawa mo whaasili ia o le ulanga fo ila wa ia le maa keki kaimini. Ia pewa o kau whaili lei ma fo ima umanga o kangaka i sikongo sikako wakungu. Ia ai kalikongwa ia ele o whaki ai fo ia isa o le mea i le mauanga le ia ingi kongo sikako wakungu. Ia waku lau ka i koru ka i wha. Ia kongo ai ka i koru ka i whaanga ia o ngisi fo i o loo whapengango fo ko mau fo i kongo le maa keki. Ia ngai iai ngai kukua ngai kau kalo ngai fola wapenga ia ko kela la ku awakwa la ko mala ko fu fa le le ia ko ngula awakwa la fola le la mo le lima ongo kala po ia lalo ko kala kiki ia wa mo se fulu mon ko ia pe o kulanga nga le ko ngi ma kiki ia o fo ngai kau kalanga ma sang ia la mo fa ia le ia ai le ia kau kalo wa le fo nga fa ia ko fo ia ele misiale vi mai make fia fo ia lo fo le mako kalo mo kiri manga o e ka fio filma ko kalo wa fa ya singa makua fo el mako kalo el kaimingi e kungai o kiri i o ko sunga i fa fenga e fa yanga fa singa mau i o lalo me le monga lai kai o alo el awala el pau e fa singa mau el mako ko anga nga le la o mal kaimingi ave fa kau ya sol wa yes e pe la kalia ngai fa sili vo e la sunga ya wa teleata la matango fia fo i e whalangolongo atu i le matango fia fo le whaasoa le nei vaenga o le fia. Ia ai so se mele le ia i fui whawhita au. E mwhai ana e whaasoa i ni whawhita au li ia. Mani vaenga fo i na alu tau whaafatutu i ai ale so i fuanga lue i whaatino ina o le nei atina. O le mauma o me whainga o le ngai mea le maumanga. Sa le vo i le whafsilia lau sunga le. Ia whaia singa whainka pe so se whamkalanga ua. Se loak fo i. Se fo i malkalkalanga ua. Ia o le ngai whaafika uli ai nga kaukula i mai kongo le kamwhainga le mako maumanga o pua se i wangi le whafonga anga suka kua kungu o Samoa. Ia au alua i fo i kongo se mako fia angangi. Ia wa kapu al pua au le koe yengi pua i kongo se mako ngu. Ia pio le mea ngā lomu whainga o mai hoi ko sirisiri.
ua fai maʻumaga i kua i makou fali ia lea ua maʻumaga uma foʻi kua me o papoki ia pei o le o kulaga gamagai faafikāuli ga le kaumafaiga o maʻumaga ia ua i leisi aoga e fai ia ae puaʻi ia ga o le pupelusi ala le mea maua ai pea fai ua oʻoga agoa le kalo ae koe ae puaʻi avagi le faafogaaga se fakuakugu o Samoa. Ia, mātau o le tātou porokalame e le ngata o le tele o le nei atina e tonu. Ia o le fōua e saunoa iai fōi isi atina e isi au talo ia e whai le vaenga ngau tai e isi tau whanua. E to fia sau au whainga ruenga o roa ngā rurua i le whatinonga o le atina. Ia o le la kulanga le la ofinga luenga ia kua kolua e kua wha ia ka ngai kamiti e le ia tu mo kai mingi le finga luenga i kia ia kamiti vo ia kamiti ua ku mau sai kua kolua la ku mau e ia kai mingi ia alu mga o mia ho ngai ngisi wa ka inga pe fanga makalo nge fa e fiku pe valu ia nga kamfai la ia su e ngisi ho ngai so sangi ko nga mo makia pula le a fa ye lima fel makia pula pe sfulu afe fo pe nga su enga ho ngisi kamiti e ko aongo ho isu e mai fa popo ya ma ko kau ulinga le va inga ia va venga so so ko ya ma ko ma awangi ia se va ho nga ko anga ia ka i ma fe e fa e pio ka ia ku nga ile sunga le fa fe ngai Ia e pe ona ma ua ile fa fonga le atu i lau atina e le mamoi. ali Le fo ua e fa so mai le atina e le o le talo. Feo atina e lua e tupe vavi. ia le kulanga ko mai fa sile la sunga le fa fe ngai ia le kinga engi le mamo ia mo kili fa ka wa se mamo ma kai mingi ko fo ile fa mai fo inisi fo pa anga lo mga fia mga omiangi mamo ele mo ki ka fi ma ko mamo o ngai le vang ma ko fa ia mamo e nga le nga ma ko ai paule le kinga ele ko pe va ve ma ko ma le lang ka la le ma wa ngi ka e ma ko ki fa ia ka ni mo ki le ku ua ya wa lu ya ma ko ngal lu e fo ima kam fa ia fo isu ngai ka fa ngal lu ngai so ngi fo fa ngal ma Ile matau ia male whaafonga maua fo ia tātou atunu. E se le ia tulo wala usunga ile whaiatina. Ai, o le tūranga matangofie. Ile tūle tau whai ele tala. O le tala vou o lau soifua. Lea se matua o lau soifua lea ua iani nei tau wha. kasi iwa walu lau kausang whanga e lau kolu lima lau ai e kini angele sa nganga lau sunga le whengai Ia pe o le tūlanga tonu ale nā o le pe ona whai atu iai e matangofie fo ile mātou wa ai ma le a tonu al tūlanga fo ina ele mai moanga le atu. ia Ona o le maitau. Pe o le vai liwa le o le soifuanga tūlou ia le whafonga le atu. Ia e le fia nei mea o le atina. Pe o le maitau ale o fianga i so stala voua. Pe tai ane o le mātau tātou porkalame ia e se foi le matango fia o foi fai valo filim. Mana tu vai tātou porkalame o se ava no le lei foi le nei e ave foi sau whaasoa. Ia a o sau whautuanga foi a wai a tupulanga lalo vao al tātou atunu. Ai mei se i lātou o lo fuafua e tau amatamata ia atina e a inga e mei se o nuu mai kālesia. tai lava sai foi mai fasili ia awala u fautuanga ho inisi ho malo kako kungu ia me se foi kupulanga la lwa si kako kungu Samoa ia nga se kakalongo ko ma se fau ho inisi kupulanga lo fa pe ho nga mai mo mai pokalame makango fi awangi kako fi ngo fi fa ngol ni miol manga awo ho nge yengi la ngonga fa aloko vai ya ki kako ho au solo ku wa e el malos nga le yo ka ko malo si ya wa ho ka singa ho nga ka ko ngu ya me se foi ofia anga ya me se nga lu nga le ku yo le ali aku ho nga le fasili ku sai ho imale sunga fa fia nga e ho pula le ka ya yo le ho mo le ho le nga fa kai ho se kasi ho yo solo wa pe ho nga ma fu ka mai ho ni so ku mai askalia ya le ho wa ngonga ho le fia le ngi va nga le asu
ia ngalenga whawhakai ai fo i lea kua kusai fo i manginga luenga makangofi nga se fo i whamoe fo i lo whengai fo i sunga i whawhengainga ngai kuaenga le kai au ia kasi fo i usolo wapea fo ang kamwhai mai fo i ngia ki nga e kamwhai ngole o le maumang ia ngalenga whawhakai fo i ama moli aku i kasi fo i usolo wapea fo i whanongolongo mai fo i ngai pokalami makangofi e ngai kai au ia pia se koe ka lako ngai ngai vaenga le aso ia mangu ia kele fo fuanga fo ngai aso kai fo ile ofisa fa ko anga ngi fo ba ngol kai au ia ngol me alo fa le wa ka wa inga ia mo le nga fa kai fo ngi yaso ia mang ia kelele fo anga ma ko ngi yaso Wow, lan lo mi ga wai. Apa ya ma wasi malai la kapile. De ko ke ya. Ale okay, be ngo skep pu ole or kal. Mo mangale. Ol me foi dale de kupungi fo ya o dua. Ole ko ke mai fo ka por kara me ngai fo me ke pa pe o suba me ka pe o kwaro vai vale o ro ni meu ka. Ole masangi le vai kal. Ole kile la ole. Ole ese mangale. Lalo i fo o le bom. Ia le mo manga fo ia le kalbo. E tal vole, eu supa. Ma ia fa so ale. Ai sunga ya to. Ole tulanga matongo fia ila wa uye fa ngolongo le. Ya pensa le sa no ia ta. Ole ai titio so i fu ya foi pa ya tin. Paru balu ya tau sang so i fu. Ya ya mata woi ya le foi fa fonga le tunu e. Le foi ma moi. Yo le foi aí a mano para mano po. Ya eso mano ya pasó. Ya wa le so no we lo fu ta ta. Ko so I le wa mak. Ai peila o lalo I fo banga la de wala o ka. Ele skama yaki nga ele. Pea ngai fo I masi. Si ai le. Ole me sili yang ka wo ila u fa longo I le fa soros. Ole ka kalbo. A fua ye is foi ka kopu kala no. Ia pio le ko nga makua nga le limas fulu nga ilunga le Yo. e fa sengi anga yaki nga. Ai fa ka yo le wo
Wa yese ka kalvou. E mai mua mai foi pulang kalvou ska ko aku. E fa kai foi dia kalvou. Wa ya kalvou ma kwale au nga se fi au mbere. Ala mai mau le soifo. Ala mo malus. Ko nga kalvou ya le fia fais fa kai ngai foi pulang kalvou ko aku oi. E a mai foi la ko ngau ka ina. Kele yo ku pe pe a foi e se nga le soi. La yang fai ko. O le si manga ia ngal fa soa to. E le ngal ma ke. Le foi ai fai ko e pi o ali. Ya mi se foi o ia fa le fa ingo pinga. Ki le foi e baku ila ko ka. O le si mele ngaka kong. O kuila le o le kalo. O skaria le sa sa o foi ia so ya. Ma ngai yo le o pokalame misalo fa fonga il fia lo so e wa pe si nga usole yo skalia le langulang malo si mai langa kinga ya la a fa yo la mai mo mai le nga usole ya le la ma wa mo ku wala nga ya wa so ka inga ye lunga ke fong ele wa ai mai a pe o ka ko pokalame la le wa mai mo mai yo nga usole yo skalia ya la so wa sa wala me ye mai ya le so ya tan ton ai fa maruru aku lo sunga taita e ke mau mai ma ua le ma ke pasipo o masa wal masa so la ver po so le ngaka Le mau foi mar popoi eu se fianga foi la nga ya ma e ngaka o le akia ele le ka le mau foi popoi ko mang ko lo o ke mi fai fa salanga fa ngane ya e ke la ayu ka le popoi Ia ai kal kongu si kulang le foi faso. Fia ia le ai ngole foi atila. Ia ka manga o fia fa pe do ai nga ya o. Lawa ka kia ala e mai foi le. O yo pokalame ya se fa mo pe ngai ngai so ia le ke le ka pokalame nga le ka fa so. Pa se fa ngo nga le i ngai pa nga le. Se o le kanakale ngoia le fao se e ngofo kongu wai ngofo nga ia le manga yo ai le fia le uso ngalu ma le manga yo fa so sia kalbo ai esele mai mau le kalbo le fa nga le ke le fa ngua mala wele ele o la ko ai le fa nga kau soifu ia aku ngosia nga wai nga ko pokalam e nga ko le fa fonga le malu le ku ia silinga nga kam fa nga wa le uma fio nga le ia sa ole ka sau foi la pokalam so le ai la ese la ma ngia la ole pe wa silia ku la fa nga pokalam le lo ka ko kama yang ka ko kama ko tai tai so ia wa ole ke va ai pokalam e po e por ma pokalam ye sa wer ka tai chot e po e por fal ro ngore tu limas ka mo va lo tu ma se singa yu kan ma banga e ka po e ku ia wa pe lo ke o ke ka ke kau mai nge na le fsili mai foi tolu ile isunga ia kan ia la vo fa ko yo ngi si fo yo ko ngia ka ko ofisa ia la fo ole ai le ma fa ia fa fe aunga sa vali mai le ma fa ia fa fe aunga ma sa vali mai ka i mau ma fele wa bo ia sunga fe ia ke lo nga fa se ura i lo ia le ko ngia ole sunga ia le fan ke lo pe ia wa ka lo le fan le mfonga le fa ka ko por ka le fia saulo ia wa ko ba ai le palpala le me ka ki anga yo ele fa ese fia au le ka ko yo msalo ya ai yo mo fo ia le kingo le fa fia au le ma ole ma ia le nga se sunga le ya le fa fa ia ma mili vai o vai ia pe ole anga ma fa mo le so fuanga yo vai fia ve ia ki ya ai ke do ai u ka u fo ya le sa wai idi uranga du ngai le fa ma ia nga buan pa fonga maua ia le pa ia ta tu atunu le fa so le sunga ya ton ya la fio anga lo maua na tu fo ta tu por kala mele nei vai nga le fia wa
te le fo se sao tau ia awa fo ia le fasoa ia au le sila fia fo ia le sunga i le faiatina ia awa fo ia le tau amatamata ina o nisi o atina ea mamalo le tātou atu ia o loo fou fai i le ngata o le atina e o le mamoe se itu lou le whafonga ia au le fo i ua tala mai le atu ponopona le sunga ia tolu ia i le atina e o le whato anga talo ia moli le whaftai al tātou porkalami o le aua le aini umalili ia i le sunga ia tonu le whasoa matango fie ia ai mai se fo i o lona sila fia ia ua mawai se fe au tau moli o mole malu o tātou atunu Whale ina foi le nganga le whaaftai, bompa anga pena iai le whale o loa whaatoanga. Ia o loo langolango ina malosi le tātou porkalame. O le aua la ini umalili. Ai le ato e Moses whapoponga le tātou porkalame. I le fiafi o le stofi, i le vai aso mua mua. Manuia tele ni le fiafi, to whasifu.